Amañ oa person gwechall aze. Ha eñ a rae katekiz da vugale 'blam dezhe da dremen o gomunion. Ha teir sizhun a-raok ar gomunion 'veze en evelaat e vugale divredet hag e c'hoarezed kristen a veze bugale gaezh selaou ac'hanon. 'Benn e pefe droed da dremen o gomunion a vo ret deoc'h diwar hiziv pediñ evit ur sant bep noz. Ar vugale gwechall a sente hañ, bremañ memes ket kemer a vras gante 'sentont ket. Hag me a bozo gesion dec'h 'benn eizhter amañ, eizhter goude katekiz kwa hag evit ober ar gomunion hag ar person a c'houlennas digant unan deus e vugale a veze Ha te Pierre bihan, disket 'peus da getal, pet e vez evit ur sant bep noz ? Ha ya, a lâr bihan, me bet evit sant Erwan, hennezh eo patron ar Bretoned, eñ sikour ac'hanon betek fin ma vuhez. Ur plac'h yaouank oa aze goude, a-wel. Ha te Soazig, disket 'peus da getal ? Ya, a lâras oa, me bet evit Santez-Anna. Honnezh eo patronez ar Bretoned. Honnezh sikour ac'hanon betek fin ma buhez. Hag e vo brav din bevañ. Hag Fañch bihan oa war ar voñs hein, pleget e benn digantañ, ha person a c'houlennas digantañ Ha te, Fañch, disket 'peus da getal ? Ha Fañch bihan 'zeo e benn Ya, me bet Evit o zont met eñ zo deuet aze deus ar broioù saoz. Hezh e vo nicho barr din betek fin ma vuhez. Hezh eo ar sandwich.